Á yfirborðinu virðast göturnar vera saklausar. En ef við köfum dýpra, má finna annan heim. Það bara svo hlustengin á okkur. Það skilur bara engin hvað erum að fokkin gangi gegn. Falinn og ekki eins fall. Við bara verðum að tóta hana gaur til að komast inn í þetta partí. Hvað þetta að geða ykkur? Hvað þetta að gera með hnífjarnan? Grjótharður raunveruleikinn. Ef við borgið ekki alveg að klippa með fokkinn pötta. Kjöldur í dópaðir. Ofbeldi. Stummið voru að berja mig. Aftur? Það voru hættur ekki með hann. Hraði. Spenna. Mellur. Það er bara eftir fokkinn í ríkinn. Hver pappi neila? Ég veit það ekki. Koma þrýr til græna, sko. Ég menni þessi líf ekki. Þú ætti hvað að gera það stöfnum? Brúsa ég dáun. Mellur og mellur. Verðu zíGó í féZið og þér, 23. desember. Það partí er löngu hætt að vera partí.